Por favor, no lo jales, suplicó ella. El ranchero lo hizo, y su sangre se heló. El rancho estaba envuelto en un silencio que no era natural. La noche no tenía canto de grillos, ni ulular de búhos. Ni siquiera el murmullo del viento. Todo parecía contener la respiración. La luna brillaba sobre las llanuras como un ojo vigilante, y el ranchero sentía que cada sombra lo seguía de cerca. Frente a él, aquella cuerda vieja, ennegrecida por la humedad y el tiempo. Salía del suelo como si hubiese crecido de la tierra misma. La muchacha estaba a su lado, temblando. Su rostro estaba cubierto de lágrimas, y sus manos suplicantes se aferraban al brazo del hombre. Su voz, rota y débil, repetía con desesperación: por favor, no lo jales. Un tono en sus palabras que no era simple miedo. Era la certeza de quien sabe lo que ocurrirá si la advertencia no se escucha. El ranchero, sin embargo, sentía que algo dentro de él lo empujaba. Una fuerza más allá de la lógica lo incitaba a tirar de aquella cuerda. Sus dedos sudaban, su corazón latía con violencia, y aún así, no podía apartar la mirada. Los caballos, atados en el corral, golpeaban el suelo con los cascos, relinchando con furia. Los perros, escondidos bajo el pórtico, lloraban con un lamento gutural. El aire estaba cargado, como si una tormenta eléctrica se hubiera posado justo encima de ellos. Finalmente, desoyendo las súplicas, el ranchero tiró. La cuerda cedió con un chirrido seco, y el suelo se abrió con un crujido profundo. Como si la tierra hubiera despertado de un sueño milenario. Un viento helado brotó de aquel agujero, apagando la lámpara de aceite. El hombre sintió que su sangre se congelaba en las venas. Sus ojos se abrieron de par en par, horrorizados. No sabía que había liberado, pero entendía que no debía haberlo hecho. Desde esa noche, el rancho cambió. Los animales dejaron de comer, el agua de los pozos se volvió turbia, y las paredes de la casa crujían en la oscuridad. La muchacha, con los ojos cada vez más hundidos, murmuraba entre sollozos que habían roto un sello, que lo que habitaba debajo ahora caminaba libremente. El ranchero trató de convencerse de que eran supersticiones, pero las huellas que aparecían cada amanecer alrededor de la casa no pertenecían a ningún ser conocido. Eran profundas, largas, y parecían arder en la tierra. El sueño del ranchero se convirtió en una tortura. Cada noche soñaba con cadenas arrastrándose, con figuras sin rostro que lo llamaban por su nombre, con un murmullo grave que exigía pago. Se despertaba empapado en sudor, y siempre con la certeza de que alguien lo observaba desde el rincón más oscuro de la habitación. El rumor del rancho maldito se esparció con rapidez. En los pueblos cercanos, la gente hablaba de luces que brillaban en la casa en medio de la madrugada, de gritos que atravesaban el campo y llegaban hasta los caminos, y de un olor a hierro que se percibía incluso a kilómetros de distancia. Nadie quería acercarse después del anochecer. Los pocos que lo hicieron regresaron pálidos, asegurando que habían visto figuras humanas sin sombra caminar entre los establos. El ranchero intentaba mantener la calma, pero la desesperación lo consumía. Cada día perdía más fuerzas, más lucidez. El ganado caía muerto de repente. Los cultivos se marchitaban sin razón, y los caballos enloquecían hasta romper sus riendas. La muchacha lloraba al verlo deteriorarse, y entre sollozos le confesó lo que había ocultado. Su familia había custodiado ese secreto por generaciones. La cuerda no era cualquier objeto, sino un sello antiguo que mantenía prisionero a un guardián de las profundidades. Y ahora, al romperse, el guardián había vuelto para reclamar lo que era suyo. El ranchero no quería creerlo, pero cada noche la presencia era más clara. Primero eran pasos, luego sombras, después, reflejos en los cubos de agua, en los espejos, incluso en las ventanas, y finalmente, una figura corpórea, alta, cubierta de cadenas oxidadas, con ojos rojos como brasas encendidas. No hablaba con palabras, pero su murmullo entraba en el alma. Pedía un sacrificio, exigía la deuda de sangre. Ella aseguraba que solo había una salida, alguien debía entregarse. Si no, el mal no quedaría sellado y se expandiría más allá del rancho, devorando pueblos enteros. El ranchero se negaba a aceptar aquella solución. Buscó huir, pero los caminos lo regresaban siempre al mismo lugar.
El rancho era una prisión invisible, un círculo del que no podían escapar. Con los días, el ranchero comenzó a escuchar la voz incluso despierto. Lo llamaba por su nombre. Le mostraba visiones de campos arrasados, de cuerpos sin vida, de un mundo reducido a cenizas. Y cada vez que cerraba los ojos sentía el roce de la cuerda como si aún lo envolviera. Como si estuviera atado sin saberlo. El rancho dejó de ser un hogar y se convirtió en una tumba abierta. Las paredes rezumaban humedad, los tecos se agrietaban. Y la chimenea se llenaba de ceniza aún sin fuego. Los animales desaparecieron y el aire estaba tan pesado que costaba respirar. El ranchero sabía que el final se acercaba. Una noche, el ente apareció por completo. Ya no era una sombra ni un reflejo, sino un ser sólido. Envuelto en cadenas que resonaban como truenos. Su cuerpo parecía hecho de humo y hierro. Y sus ojos ardían como carbones vivos. El ranchero intentó levantar su rifle, pero comprendió que ninguna bala serviría contra aquello. El ser no pertenecía a este mundo. El hombre, con el corazón latiendo como un tambor, gritó que él pagaría la deuda. Se ofreció a sí mismo, dispuesto a entregarse. Pero la sombra giró su mirada hacia la muchacha. Ella cayó de rodillas, comprendiendo lo inevitable. Sus labios temblaron, pero su voz salió firme. Es mi sangre la que debe responder. Yo fallé en mi misión de custodiar el sello. Déjalo a él, yo seré el pago. El ranchero la abrazó, suplicando que no lo hiciera. Pero la figura no aceptaba discusiones. El viento rugió, la casa tembló, y la cuerda rota se agitó como si cobrara vida. Ella alzó su rostro, llorando, pero con una calma extraña, y se ofreció por completo. En un instante, la oscuridad la envolvió. El ente desapareció, hundiéndose en la tierra. Y el silencio regresó con un peso insoportable. El ranchero quedó solo, sosteniendo su cuerpo inerte. Lloró como nunca antes había llorado, gritando contra un cielo que no respondió. El rancho, con el tiempo, recuperó su calma. Los animales volvieron, la tierra dio fruto otra vez. Y los pueblos olvidaron la historia. Pero él no olvidó. Pasaba las noches frente al baúl vacío, escuchando el eco de la súplica que lo perseguiría hasta su muerte. Por favor, no lo jales. Quienes pasaban cerca del rancho aseguraban que aún podía oírse el crujir de cadenas bajo la tierra. Y un murmullo femenino en el viento, advirtiendo a cualquiera que osara acercarse.